Tere tulemas Autodealeri episood 2. Ja lähme siia tagatuvadesse, vaatame, kust autodealerit ehitatakse. Siin on kaks IT-meest, Martin ja Marko. Ja ma annan ühe IT-mehe kätte kaamera, jätta autodealeri töö korraks pooleli. Ja kas arendus eest ära ei jookse, palju asju on tehtud, palju on veel teha. Mis on uued featureid? Sa tead, kuidas IT-mehed tööd teevad või? Liquid Death ja Terminali Coffee ja koodi hakkab jooksma. No võt, ja klapid paneks ka pähe, ma olen kuulnud, et mingi heavy muusik läheb käima. Klapid pähe omaette maailma ja siis hakkad progema. Ja meie viimane uuendus siis ongi see, et meil on nüüd sõike automüüja ärikliendi konto. Ehk siis need, kes müüvad rohkem võibolla kui ühe, kaks autot korraga, saavad lihtsalt seal lisada neid. Tuleb sul kuupõhine arve, igasugust sõiksed asjad. Dünaamiline hinnastus on versus erakliendiga, maksad päeva põhiselt. Aga siin kohal me peame kokku võtma, kuidas meil siin episoodiga läheb. Või eelmise episoodi lõpus siis oli jätt meil olemas veel. Täna seda ei ole, ta on müütud. Ma tõmban tähtsa paperi välja siit, panen ka teile siia graafika ilusti kuhugi poole. Ehk siis startikapital, millega ma alustasin, mille 504 eurot. Kust ta raha tuli? See tuli meie selle põssa seest. Põhimõtteliselt iga üks suudab selle raha kokku kraapida. Jah. Vana Rautara ja kogutud sendid aastatega. Ja meie challenge idee on siis sellest 504,37 eurost autosid diilida nii kaua, et me saaks umbes 40 000 kokku, et osta Audi R8. See on siis 410-100 kordistada see summa. Väga palju kordistamist on ja see teekond on raske juba, ma tean seda. Aga auto hind, me saime selle auto 400 euroga. Te nägite juba kulutusi, mis sinna on, ma panen need ka siia. Me oleme ka pannud siis kulund aja umbes siia, et siin on 0,1 ja 0,2, see on siis tunnist võetud protsent on see 0,1. Ma ei oska seda kuidugi seletada paremini. Eks 0,1 ei ole 10 minutit, vaid see on 0,1 tundi ikkagi. Jah, et muidu on, kui ma pean minutit ja tunnid, siis läheb see arvestus läheb üle keeruliseks. Müügi hind oli siis 700 eurot, kokku kasum siis selle auto pealt on 214 eurot, 0,22 senti, leitud raha ja tänaseks päevaks vaba raha on kokku siis 718. Jah. Ja sellega on see ka huvitav lugu, et muidugi auto Martin ise sõitis sellega Põlvasse, ostjad olid Otepäält, tulid ise järgi. Kuidas sõitu sõitis? Kuule, ei olnud üldse hullu. Vaata, kui oled harjunud siin võibolla natuke ägedamate autodega, oma ML-ide ja asjadega, siis sõitis väga hästi. Olnud ühtegi probleemi. No võt, väga hea, loodame, et ta siis Otepää metsade vahel vurab ikkagi pikalt edasi. Ja rääkides nüüd autodealer.ee statistikast ka natuke, et seal kui te autokuulutusete lisandud ja kui te lõpetate enneaegselt kuulutuse, te saate valida, miks te selle lõpetate. Ja seal on selle aja, kui autodealer on laivis olnud, siis umbes 30 inimest, et nad on müünd autodealeris auto. Jah, ja see ei pruugi, see statistika ei pruugi üldse täpne olla, sest paljud ei viitsi isegi kuulutus kinni panna pärast seda, kui nad on selle ära müünud. Ja paljud lihtsalt, algus meil ei olnud ka seda statsi kogumist. Jah, et see on hiljem tulnud. Ehk kokku on pannud kuulutusi umbes kinni mingitel põhjustel enne nii-öelda selle tähtaja lõppu 200 tükki umbes. Ja üldse kuulutusi läbi on käinud peaaegu 3000 juba. Nii et kõva, see on koos aktiivsete kuulutustele. See on kahe kuu kohta ikkagi väga uskumatu või pooledes kuu kohta. Ja, aitäh, et olete võtnud meid nii hästi vastu ja tahate meid tõesti aidata sellel teel. Kõik, kes te autokuulutuste lisate, võite selle loogu juurde lükata, jagage link igal pool, tägige autodealer Instagram ära, meie tägime, likeime storiesid edasi ja paneme ratat käima ja sajaga, ma ei tea kuhu suunas. Tuleviku. Nii, aga meil on nüüd raha, mis me teeme rahaga. Rahaga Martin ja Karel käisid tegelikult juba shoppamas. Nii et vaadake, kinnitage turvavööd, mis siit nüüd tulema hakkab. See episood läheb siin pooleks küll, ma ütlen tuleviku mõistes ära, aga on mida oodata. Valu ja pisareid ja rõõmu ja kõike. Ja on, on. Meil on mingi saak. Näete seda iludust siin kärgu peal või? Vigi, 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 vigi. Siit saab teise meie varbaid kõditada valgusfoori tagant, kui vaja on.
mingi kere töid tehtud, noh, siuke väga värk. Üks tagavidur on jumala peal. Ma ei tea, kas te nägite seda, kui me seda peale ajasime või mitte, et me tegime selle spiooni kaadreid natuke. Me kõigelt inimestelt ei viitsi nagu küsida ka, et kas me võime filmida ja me teeme YouTube ja seletada mingit miljon asja, et kuidas me nendest kotletidest teeme endale R8. Lihtsam vahepeal käi ära osta ja teha ära ja siis filmida ja siis on kõigil elu lihtsam nii-öelda. Nii, missioon 1, vaatame, kas me saame selle kätte siis. Pidurit lahti ei saa, ma vaatasin, käsi piduri hoobi ei ole peal, pidur ise on peal. Aga täna on väljas nii libe, äkki me saame sisse loistada või paneme selle ühe kuradi vankri sinna alla. Nii et esimene ülesanne on see maha saada ja ärge kuhugi kaugele kaduge. Siit tuleb veel plot twist ja üks üllatus, kui see auto on tõstuki vahel. Kes teeb garaasi musta jutit niimoodi maha? Kuule, aga see ei ole kõik veel. Kus Martin on? Teeme ukse lahti. Vaatame seda pulli nüüd. Laadus tühja koht, ei salli. Tuleb juurde, tuleb kahekordselt. Noh, räägime nüüd selle stoori ära, kuidas sai ühest kaks või? Või üldse, mis siin juhtus vahepeal? Mul natuke kodunesin. Läksin mina vaatama kuulutuse peal autot. Ei, need autot, kui esimene oli natuke läbi tutvust, võime seda siin öelda, siis need kaks. Täitsa võõrad. Mind jääb mitte ühtegi tutvust ei ole siin. Kaks siukest niveliku pilki oli sellest mustast Audist ja ma läksin seda vaatama. Vaatasin Google tolmus, mille pikki Eesti märk on taga. Äkki on S3 mees müüb kuradi vabalt hingama pähe. No, nii õnnelik ikka ei saa olla. Ja siis tuli välja, et noh, ongi auto seal seisis mingite imelikude metallpakkude otsas või prussid või ma ei tea, raudteliiprid või mida asjad nad olid seal. See on kellegi projekt nagu on projekt? Pikalt valminud. Jah, ta tegi avarii oli natuke üle peal, ta tegi Külle Karbi midagi korda seal keevitas, seda vaatame lähemalt ja siis uks on ka kaasa värvitud tegelikult, seda ma ka ei rääkinud. Ja siis me olime nagu vaju, et ma tulen ostad ära siis nagu üks päev. Ja siis hakkan ära minema sealt, noh, ta oli vene keeles, meil oli tõlk, oli tähmine otsas. Ma vene keelt väga hästi ei kavari. Ja siis hakkame ära minema, siis ütleme, et kuule, aga tegelikult tal on must ka pakkuda, õe oma. Soha, mis seal viga on? Ei, see sõidab kõik korras, see on normaalne. Noh, skolka? Noh, teeme 400. Kurjad, meil budget ei tule välja 400, siis on nagu kahe auto eest on nagu läheb lõhki vaata. No, siis toi, ma ütlesin, no ma ei tea, see on 50-50, selle võtan. Siis ta ütles, et no võtan mõlemad, 700. ja 700 on täpselt õige summa. Siis ma ütlesin, no teeme ära siis. Ja see on sõitepill, nii et Martin, selle sa võtsid siis oma nimele, selle sa e-maantis ümber kirjutada. Esimene kulutus siin 48 €. Jaa, selle, kuna me keelebarjäär oli päris suur, siis me tegime ikkagi kohe varvistamise ära. Meil on kaks lisamannergut põhimõtteliselt, kui nüüd mõelda. Jaa, need on need head spekiga autod, need on 1.8 vabalt hingavad 92 kW. Ma arvan, et A3 on kergem natuke kui see. Aga vaata, siin on downforce. Ja sellist A3 tegelikult Karel otsis, kui ta mannergut uut otsisime ja me ei leidnud selliseid. Tiku ja tulega, ei leidnud ja näed, nüüd on meil olemas. Ja see on ka facelift, eriti masikas. Nii et selline story, kuidas sai ühe auto vaatamisest kaks ja tegu pop the hood ka juba siis, kui me siin oleme. Tõmme master lülis. Niimoodi, master plan. Mina arvan, et master plan on see, kuna see on sõitev pill, siin vist oli isegi ülevaatus on ju. Jah, see kuu vähemalt kehtib. Mingi hetk hakkab läbi saama, pikka ülevaatus ära, aga ülevaatus on olemas. Siis idee on selles, et kuna meil on budget on suht õhukseks jäänud siin, et me näiteks varuosasid vaja osta, siis me peame taarat ja vana rauda viima. Ja ma üks päev viisin taarat ka, niimoodi, et paneme selle summa siia juurde juba. Pilt on siin taarast, et teeme selle kiiret rahaks. Mis sa arvad, oksjonile või? Jah, sellega võib proovida. Vaatame, proovime erinevaid mingi võimalusi, vaatame, mis kõige paremini toimib. No nende odavatega on see oksjon, ma arvan, kõige nagu haslim vaba. Sellepärast me juba selle sinise seati pealt nägime, kuidas inimesed käivad vaatamas, nad helistavad, lepivad kokku, nad ei tule, siis nad tulevad. Mingid ennad lasevad selle auto lihtsalt külmast peast piirajasse vaatavad. Ja see on nagu suhteliselt nästi tegevus tegelikult, arvestades auto hinda, et sa tuled otsid
koputad kõiki ja kas see auto on uus. Kuule, alla 1000 euro autost sa ei saa uut autot. No, come on. Ei saa muidugi. Mida, nagu inimesed, nagu, ma ei tea, mida te tulete vaatama, mõelge ka. Et on äge pakkuda küll mingid naljanumbreid, seda mida me ise ka pakume. Aga nagu, ma ei tea, veitse sketsi on. Ma ütlen, ma ei viitsi tegeleda selle näitamisega. Ma näen kohe, et probleem on turul. Ma ei tea, kas me saame seda probleemi kunagi turul ära lahendada. Person to person mingi auto müümis, mingi süsteemi looma autodiilerisse ka. Et keegi näitab sa autot sõest või? No, ma ei tea. See tundub nagu jõle mannetu tegevus. Mul on üks idee, aga ma ei tea, et see välja ei käi. See on? Seda rubilnik. See on massi lüliti on siin tehtud ise. Ja vaata, siin on isegi roostavaga catchcan. See on ka ise tehtud. See on ka ise tehtud, aga hästi tehtud tundub, et kõik originaalsüsteem on vahel, aga kui õli täis saab, võtad siit ära, keerad tühjaks ja läheb edasi. Et see kondents ja vesi ei ole hea, kui mootorisse läheb. Nii et, mis on? Seat Leon. Jah, 20V, 1.8 bensukas siis. Ja mis aasta on ka teada? Ei tea. Läbi sõitu teada? 260-70. Nii et, see on kiire, kiire money maker on see ja ma arvan, siit tuleb päris ilus kopsakas kasum ikkagi. No me ei tea, mis see oksan teeb, aga loodame. Jah, nii, see on veits hustle. Siin on vaja meil arendada natuke ise värvitööd. Siin peab hakkama vaeva nägema, vaata seda näe. No jah, aga selles mõttes, et ma näitan sul kohe nii-öelda plotist kahta. Vai siia. Vaata, see mees oli juba ukse ära ostnud ja ära värvinud. Ja me saime selle kaasa. Istuda asjad külles. Hakkame siin vahetama seda vaikselt, et see ustab pesu saada. Ja need tagapidur on peal, ketad plotsitult ka kaasa. Noh. Äkki või peagi siia raha. Easy fixid nad. Raha sisse siin see, et ülevaatus on võikeda. Katt oli alma vaatsa. Vaata, mingid rehvid olid ka kuskil. Need on sinu auto. Anna. Siin olid rehvid sul. 16 tolli. Palju? 16 tolli. Ma ei tea, kumma omad need on siis nüüd. Need on korralikud ja nendeks saab sõita. 16? 25. Selle auto omad on need või seal on 17 veel või? Ma isegi tea, mis seal on. 15. Järelikult on selle auto rehvid. No Martin, tõmba ka kumminas kätte. Vaatame, kumb leiab raha rohkem autost, sente. Arheoloogiline kaevamine. Vai seda. Hooldusraamat, originaal. Servisplaan. Kas seda on täidetud ka või? Millal on viimane sissekanne? Oo, 120 on käinud veel kuskilgi. 140 on käinud kuskilgi ja edasi on tühi. Vaatus, ma leidsin. Corrosion Schutz. No. Roostekaitse, must. Seda läheb meil vaja, ma arvan. Kuule, ma ei tea, äkki neid on teile vaja tagasi tunda. Märkme pabereid, palun väga. Väike Twix. Jälle mingisugune asi. Nurga diivan on ostetud. 852 eurot. Okei, seda tšekki ei ole vaja. Taaguski sai sisse. Parkimiskel. On vähe. Neid oli üks, mingi aeg oli puudu meil nii. Oh, sa pois. Noh, kes ei ütleks ära ühteseks veneaegsestest näpitsatest. Nii, veel pommipabereid. Vaata, see on mingi voolik pandud see ümber ja see pole nagu õige originaal see kate. Nii, kui leite mees, ütleme siis siia. Oh, transmitter. Auks, transmitter. Vaata, mäletad seda asja, ma isegi tean, mis asja on. Oh, see on jah. Need. Vilepilve. Vilepilve, nii lutsutasid pulgakommi ära, siis said. Siin on ikka asju, liist on siin. Kuule, nii hakkab tulema, hakkab tulema. Oh, käigukongi nupu leidsin ülesse. Nii, 2 senti on olemas. Ossa, poiss! Oh! Lugejaga või? Ongi! Martin, tee 100 täis. IT-meestel on vaja sellest. Yeah. Telefoni laadija USB-C üleminekuga. Aga siin 22 senti, 27 senti, kopikas. Sellega pole midagi teha. Kupikad, nendega pole midagi teha. 27 senti tulu. Auto hind läks odavamaks. Rattalaager. Klotsid. Kettad. Seda Martin näitas, mis siis on. Mine keeles ei loe välja. Autoapteek. Seda ta näitas. Korrosioonitõrje. Mis see on? Mastiks. Undercoat. Mingi juhe. Upa. Ornumendi asja. Kilepott, lusikad, pirn, veel üks pirn, veel seda värki, prügi, salfakad, kaitsmed, mis see on? Makipaneeli see, sahtel.
Mac. Salvakas. Taskulampi on seal. Mingi luugi kate. Siit käib lahti veel. Oh, su poiss! Kui on läinud jaudil, su salalagas on siin. Seal on kaitsme. Hands free, parrot. Mac. Tüpsu ka saab või? Aha. Mingid veakoodid on sees ja pööret on mul näiteks 5200 praegu. Ilmselt on kella blokiga mingi jäda. Ma läbi sõitu ei vaadanud enne. Oi. Oi. Ma ei tea, kas ma tahan seda öelda või? Mannerguks käib väga hästi. 420 tonni saab täis kohe. Saame tümpsu ka siit või? Töötab. Järelikult saab kuulata mannerguga tümpsu ka. Nii, kus välja käid? Nii, võtan paneeli ära, et varged ei tuleks. Ops. Siin taga on. Lume ari. Ja käe tugi on. Käe toes sees. Opa! Varga polt! Ja see on ilma konditsioneerita auto. Ja sellel on katusluuk. Väga huvitav. Ja kärukonks oli ka. Mis mul siin siis on? Mootrigate. Ukse sees on suht tühi. Paper. Siin on ka midagi. Tühi. Kuna mul ei olegi siin midagi. Haha, parkimiskell ikkagi. Samasugune. Mine noh. See on mingi paar euri vähemalt ju. Kuuskand võtti. Mingi, ma ei tea, kolmene. Need rõvedad asjad. Mul on niimoodi pohas auto, et ei olegi mingit värki. Rooste vaba. Sellest saab Nissanil mingid jupid teheki. Ismäel ei ole. Sjätidega sõisad tundud vaesed. Audites on ikka raha ka. Mõlemas sjätis, aga teises sjätis oli natuke. See tähendab. Tegin autot tõmmanud. Pappi kõvasti. Kolmõrk. Need autot on nii hotid lihtsalt. Ma ei vaata teise istma alla, kui juba võtta see renkat ka välja sealt. Tavalised asjad. Tule kustuti on või? Tule kustuti on. Millal tuleb see päev, kui me leiame ühest autost hiiglama varandus? Mõni sent võiks ikka olla. Sulle ei jäetud üldse jotsi. No ei ole. Vähemalt on mõlemal autol näed see. See on juba 100 eurot hinnale otsa, sa saad mulla käru vedada. Võistusautot ei saa vedada, ei jõua ilmselt, ei tohi. Aga seda kergaagist võid vedada. Saad igeajast endale mööblid ja tiivon ise. See või? Matt. Matt, vaata, see on hea matt on see sellepärast, et vaata, see mustu sõpkid siia, vaata, puhata alt. Plastikust matt. Plastikust matt. Lisa 20 eurot kohe auto hinnal otsa. Nii, aga vaatame siia alla. Näe, siin on ohu kolm nurk. Oh, mingid imelikud poltit on siin. Kuradi ise treitud mingid asjad. Ja see on Audi tööriist selleks, et saada välja kapsel küljest või? Yes, tungi pole. Aga varu ratas on. See on velg lausa. Velg, jah. Alumiinium velg. Tungi ei ole, aga see on ohu kolm nurk. Ah, äkki tungid on tal siin või? Mis kuradi kate sees juhka? Mingi väike värk on. Rehvi kott. Ja mitte midagi ei ole kottis. Üle lend. Oota, siin on ka väike kott. Oota, kui siin on supakas! Pose või? Kõrt ei olnud pose minu arust selle. Nii, vaatame taga istme alla siis. Rõmm, rada, rõmm. Need on ka jällegi. Võidab tihti peale autodel kaasas ei ole. Seal on, ees ei ole. Need on ka väga kasulikud. Ees on piduril otsa vahetud, et see on uustatud külge panna. Eest küll. Kõrt pole otsa arjunud enam kaheukseliste autotega. Ma juba kaks korda olen tahanud kuskilt ukse linki tõvata. Oppa! Mitu luumenit või luksi annab? Praegu ma ei näe isegi, see lihtsalt helendab, äkki on akku tühi. Bauhausi oma, konksuga. On olemas! Eks on olemas! 1 eurosent! Ei tea, kas akku ka töötu vaadu. Keskluk. Nada. Elektripeegel. Keskluk tegi jääd küll. Tegi või? Kiire kokkuvõtte ja kuidas me jääme vastutega rahule? Kindlalt saab siis öelda, kui müüdud on, aga praegu tundub, et siit natuke ikka tuleb. Nagu
nagu tunneli lõpus saame, paistab ere valgus. R8 tuleb mingi sentimeetri võrra lähemale. Yeah. Siin on uus mutter, aga kellegil on töökoolikuks jäänud. Väike rooli lõtk. Väike rooli lõtk on ja mis siis on? Rooli ots on lahti. Ma ei saa aru, kas nad on alustanud rattalaagri vahetust või lõpetanud. Aga rattalaagri oli peal. Üks laadar oli peal, äkki teiselt poolt vahetamata. Ja siin on värske mutter. Kettad on ka siuksed, et need on ka just vahetatud, aga siin on pimmine roosta peal, selle vastu sõidab sirgu. Ma olen, mul on värske mutter. On ne? Ma ei tea, mis need tehtud täpselt on, aga nende autodega ongi siuke huvitav lugu. Katalisaator on all vähemalt. Üks pluss. Kui me veel leidsime siit. kuidas see käib, Martin? Pool parandus sulle, pool mulle. Selle saab nende nipukate kokku panna siit. Jah, äkki Margus keevitab kinni kuule. Ei, no nii hulluks ei lähe. Paneme siia uue vedrutaja siis või? Vedru on katkinud. Aga see tundub, et see on nii värskelt läinud, et see on käru peale sõites läinud katkinud. Okei, me ei saa seda autot ära maha jääda, kui me ei pane seda tagasi. Puulotsi. Ja küll enne tõstku, et maha jää, kui uus vedru küljes on. Vana raud. Lähen pelin ära. Vana raud, sellest saab raha ju. Sentu tuleb tagasi. Me võisime ainult budgetit suurendada vana raua ja taara arvelt. Taarat viisime juba, vana rauda pole viinud. Ja see pidur on siis räigelt peal. Aga üle jäänud, noh, tundub enam vähem. Järu konks. Kui seda ketast eks seda roostet on siin, aga see on seisnud ka tükalt. Kui seda ketast vaadad, seda aru, miks pidur peal on? No, ma ei tea, mis elu sinna kinni on kasvanud. Käsipidur hoob peal ei ole, aga jõhkralt peal pidur. Muidu on siuke pealmine kirme, aga midagi hull ei ole. No karbid on natuke ära tõstetud mõnest kohast, et ma ei tea, teise mingi vale tungiga või tung on ära libisenud või midagi, aga otsust auku sees ei ole. Ja põhjalt siit on, no, siit on ühte auku on ikka parandatud. Ühte auku on ikka parandatud siin midagi üritatud teha. Mõlemal pool veel. No aga vähemalt on tehtud. Piduri asjade jaoks on olemas meil Paco komplekt, mis võimaldab siis kõigil autol piduri kolbe tagasi lükata. Siuke uhke vahed, võtad siit kõik kabinõud, teed sellest ägeda Lego pusle. Me teame, et Volkswagenil käib see tükk sinna. Ja siis saate ilusti keerata need kolvid tagasi. Days later. Puff, see ajatud kadunud. See käis küll nüüd uskumatult kiirelt. Vaata, sotsiaalmeedia ilu ja võlu ja valud. Käisin mina, scrollisin õhtul ringi, nägin, ühed inimesed otsisid Facebookis endale mannekud, kas kellegil on siuksed autost pakkuda. Seda sette seal listis ei olnud. Aga ma vaksin ikka. Mul on kaks tükki pakkuda. Karel tegi aktiivset müügitööd. Kõige müügimees otsib ise klienti, mitte lihtsalt ei pane kuulutust ülesse. Täpselt. See oli lihtsalt puhas õnn ja kokku sattumus. Astusime vestlusesse, tuli välja, et on meie jälgijad ka veel. Ja põhimõtteliselt käisid vaatamas. Üks päev autoga sõitmas. Tundus, et nagu sobib. Käisid, mõtlesid. Järgmine päev tulid, ostsid ära. Niimesi jätist ilma olemegi, ühest mustast. Kas me siis kohtume selle sätiga veel ju Pärnus äkki, Audrey? Jaa, see läheb mannerguks ja ma ütlesin neile ka, et purrat vaadake, et ta meist mööda ei sõida. Sellepärast, see on päris magus mannergu toolik, ma ütlen. Ta ikka liikus astu, ma ütlesin ka talle siin sirge peal, et lase ikka teine ja esimene teine tühjaks, ma tahtsin ka ise tunda, kui hästi ta liigub. Ja sealt viiest edasi hakkas asi ikka kerimane. Nii et meil on tõsine konkurent tegelikult raebel. No aga äge, järgmises mannergu sõidus, mis tuleb meil kunagi märtsis, siis me näeme neid ilmselt. Näeme, nii et tervitused sinna poole ka ja siis ma ütlesin, kui ma auto ära andsin, ärge pikka viha pidage, siis kui te nüüd hinnad jätsa, millega meie ostsime selle tegelikult. Ja hinnad on siin siis, seati ostsime 350 eurot, ümber kirjutamine seekord, kokku siis meie kulutused 392 eurot just kui ja poolteist tundi tööd ainult, auto müügi hind 800 eurot siis, kasum 402 eurot ja tänaseks päevaks meil on vaba raha siis täpselt 8762. Ja miks me tegime seekord ümberkirjutamise on lihtsalt see, et esiteks meil oli keelebarjäär oli vahel, teiseks see auto oli arvelt maha võetud nii-öelda. Ja me tahtsime aga kohe ära sõita, sest tuleks kohe minu nimele ja liikluses mingid probleemid tekiks. Jah, ja esimeses jätiga, miks ei ole ümberkirjutus seda rida seal, on sellega niimoodi, et me jäime kuidagi sellega magama, et seda ümberkirjutada enda nimele.
ja siis see läks eelmiselt omanikult otse uue omanikule, sellepärast vana omanik oli läbi tutvuste tuttav. Jah, just nii. Nii et mingit sahkirid mahtrit ei ole toimunud praegu. Nii et läheme selle õnnetu Audi A3-ga edasi. Miks see õnnetu on? Küll te aru saate. See auto tahab investeeringuid saada ja neid investeeringuid te nüüd hakkate nägema. Siis hakkab tšik-tšinga tulema. Nii et halb hakkab. ABS-i andur näete, mis seisnud autoga juhtub. Üles paisund ABS-i võru niimoodi, et ta käib vastu andurit. Kiga-kaaga, vaat isegi ratasid taha ringi käia siit. Ja see on ära lõhkunud siis ABS-i anduri ja tuleb panna uus rattalaager. Keepsu kolinud seespool. Nii, rattalaager ketad kõtsid küljes, aeg on vedrutada. Nii, kui ma ei eksin nüüd peast, siis ma võin öelda, vedrutükk oli alla 10 euro. Uskumatu! Ma arvan, rohulas küsitakse ka rohkem raha. Vaatame, kus on vedru moodi või? Noh! Natuke on suurem kui pastaka vedru. Aga Bandeeras, sul pidid nii kõvad käed olema, et suru kokku ja pane sinna vahel tagasi. Vedrusid vahetakse ikka kahe kaupa ja siin olid mõlemad tegelikult katki. Üks on alt pool ringi ja ka katki. Määrad juurde. Palun. Ei lähe veel vaja või? Kohe ei lähe, aga näed. Meil on siin geograafiline kaart. Meie asume kuskilgi... Kõrts see nimelik kaart, ma isegi ei tea, kus me asume. See on Ameerika, Ameerika, Euroopa, me oleme Euroopas väljas. Või see või? No ei tea reisk. Taiko on ikkagi tuntud firma ju. No jõkkud on originaaltootja ka justkui paljudel vaagidel. Huvitav on see muidugi, et me oleme ikkagi vaaginaile nende autodega ka. Me ei ole veel tundmatusse astunud. Kõle oota, ma lähen nüüd avan õled või? Ma ütlesin ühe Bandeerasele, et ta ei jõua kahte õlut kõdest ära juua. Nii kiiresti, kui mamma siin ära vaetan. No näita. No, isegi timelapse ei pea tegema. Isegi timelapse ei pea tegema, sellepärast, et ma juba tean, et mul on eelis. Te peate kõrt ostma minema. Meil ei ole siin. On. Me tõmbame siit tagant ja vooliku. Kõrs ja voolik on vahe. Jämeda vooliku. Amas rehm on siis praguline, et me ei hakka pommi kellegile müüma. Vaatan, kui rullid ja veepump on korras, vaatame nüüd rihma ära. Pragusid näha, võtame rihma maha, siis ma näitan. Sul on põse peal ilus... Tattoo või? Tattoo, jah. Ja ütleme nii, et Bandeerasega challenge kukkus läbi, et on juba kuradi siin... Kolm tükk ära juba. Aga palju sa tegelikult oled? Ühe või? Mul on tagasi hoidnud üks. Üks tagasi hoidnud, aga Bandeeras ei tea seda, et me leppisime kokku, et ammas rihma vahetus. Kui ma uus rihma on peal, siis mul on tehtud. Me ei leppinud kokku, et ma kõik kokku pean panema. Me rääkisin ammas rihma vahetusest. Oleme detailsed. Mul on kohe klõks valmis. No, aga rääd. See käib kiiresti. Peab mingid juristid kohale kutsuma siin. Ma vahetan ära. Ta pole veel vahetama hakkanudki. See, et sa eeltöö, et sa jamas rimani jõuad, see on eraldi sellisel töö. Jutt oli vahetusest, et ma olen seal ja siis vahetan. Päeva, siit osid vabandusid, et sul tekkis kõrgele. Tekkis siin küll pärast. Palun. Nii see on. Töö meie nägu peab kui must olema. Mul teen hullemat selle. Ei. Ah, läks paremas kui. Läris sega, aga ma olen tööd veel. Äkki küll pomb kaamerat kinni. Käes. Noh, ma ei tea, kuidas näe on, aga... Väike praopois hakkab tekkima. Ja kui sa teiselt poolt vaatad, siis näed... Hambad tulevad lahti selle vöögilest, kui ära kulub. Kulutab põhja ära ja hambad tulevad ära. Sahtel tühi, klapid peas, pidu läbi. The next day. Noh, eile sai ammas rihm ära vahetatud, ajan mina siin autot soojaks, et vaadata siis, et kõik tembid töötakse särki värki ja ta natuke puterdas ka. Vaatasin küünlad üle, no imekombel nagu häda midagi ei ole ja nagu võlu väel ise hakkas tööle ilusti. Kuigi ammas rihm märgid olid eile paigas, et ma ei tea, mis ta tahtis saada. Kuulete, tiksub ilusti. Ajan mina mootorit siin soojaks, vaatan, noh. Termostaat ei ole veel lahti tulnud, et vaatame, kas soojaga puhusel ongi. Üks hetk käis. Abush! Ja kõik Audi meid teavad, mis teeb salongi saab push. Vaadake siit. Jahutus vedelik. Salongis. See saab ainult ühest kohast siia. Salongi radikas on katki. Võibolla äkki sellepärast see auto oligi nii odav.
Ja selle jaoks, et seda salongi radikat vahetada, tuleb kõik armatuur, kõik seest välja kiskuda. See on ju maailma lõpus siin. Oi, kurat! See ei ole nüüd üldse hea, see võtab nii palju aega ju.